Юрий Васильевич тата пуҫ сире. Ну, эп тата каласа пама Рима Прокопьева хыпарта лайӑх статья ҫырса кӑларчӗ. Ман чуна ӑнланса, тесе шутлап эпна, эпна халь аса илтӗм, асӑнман, асӑнайман пулмалла, манса кайнӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та эп пурне те тантӑшшӑн паян паллах. Ну, тӗрӗссипе каласан, Юрий Васильевич, ман чун халь юратать, мӗншӗн тесен эсир ҫак залра, паллах, ҫепкинсене курмастӑр. Ҫепкинсем ҫук-ха. Ҫав та, паллах, мана питӗ чуна ыраттарать. Халь вара тӗплӗ канса илетпӗр. Юра? Хисеплӗрен хисеплӗ Надежда Мефодьевна, эсир пирӗн юратнӑран та юратнӑ учитель. Эпӗ сире пирӗн студентсен ячӗнчен чун-чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Эсир пурришӗн эпир савӑнатпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Нумай-нумай кун-ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Чӑнах та, Надежда Мефодьевна, ҫав тери пысӑк сас паллинчен ҫырнӑ учитель пирӗн. Эпир унпа тӑваттӑмӗш ҫул вӗренетпӗр ӗнтӗ. Эсир пурришӗн чӑнах та эпир питӗ савӑнатпӑр. Эсир пирӗн иккӗмӗш анне вырӑнӗнче пулса тӑтӑр. Эсир пире пурнӑҫ ҫулӗн йывӑрлӑхӗсене ҫӗнтерсе пыма вӗренсе пынишӗн тавах сире, Надежда Мефодьевна. Йышӑнса илсемӗр юрӑ парни, юрӑ ячӗ телей сунатӑп сире. Ҫӳллӗ тӳпере пур-ши юрату вӑл ҫакӑ тӗнчере? Маттур! Кунта тухӑр. Замечание ман пулчӗ иртнӗ юлташ калаҫнӑ хыҫҫӑн. Тек сӑмах вот ун калаҫни пирки калама ҫук-ши те. Ӑнланман, тухса калаҫ. Тем енчен те пирӗн пурнӑҫа Ҫук, вӑл хӑй хӑй шухӑшне калать. Хӑй шухӑшне калать. Вот ҫавӑн пирки кӑшт кӑна ман замечание. Ну, она хӑйне хӑйне. Петрук ҫак калаҫҫӗ. Каймарӗ-ши вӑл? Кайман. Тавтапуҫ сире. Эпир Илья Михайлович Юрьевпа ӗҫленӗ вӗт художниксене эпир те юратнӑ. Хисеплӗ Надя Кириллова, сире хисеплесе, савса, ырӑ сунса каланӑ сӑмахсем ҫине ман та кӑшт пӗчӗккӗн ҫыпҫӑнас килет. Мӗншӗн тесессӗн эп ӗнтӗ тӑван ҫӗршыва таврӑннӑ чух пысӑк курав, ун чухне ултҫӗр 14 ӗҫ кӑтартнӑччӗ, тума хатӗрленнӗччӗ. Вара Трофимов мана вырӑсла Пашесович юлашки сӑмах кӗнеке валли ҫырса пачӗ, калать, Кирилл патне те ескай-ха тет, атя сигар вырса тет, куҫарса парать тет. Эп Кирилл Кирилл патне кӗтнӗ те Кирилл патне, вӑл калать, манран та лайӑх Надя ман куҫарать тет. Айта, эпир лартӑмӑр та троллейбус ҫине, вара ҫав чухне паллашрӑмӑр. Ман ҫав кунах ҫав тери хӑвӑрт чипер куҫарса пачӗ. Ну, ӗнтӗ пӗрремӗш тӗлпулу, анчах та тӗлпулусем нумай пулчӗҫ. Юлашки тӗлпулу, калӑпӑр, мана чӑваш обществи Италинта пысӑк туса пачӗ. Надя хушшинчи вӑл ман ӗҫсене илсе кайма, илсе килме ҫав тери лайӑх пулӑшрӗ, тавтапуҫ. Унтан мӗн каласшӑн? Ӗнтӗ чӑваш артист пуҫнах та ӗнтӗ урӑх ҫынна вылять. Мӗн? Анчах та Надя хӑйне кӑтартнӑ чух ҫав тери хитре. Поэзи каҫӗсем сывламасӑр пӑхса ларатпӑр. Мӑшӑрпа мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм вӑй, пӗтӗм таса чун, пӗтӗм юрату, пӗтӗм мӗнле калас, хурлӑхӗ, савӑнуҫӗ, хӑйӗн пурнӑҫӗ ну, курӑнса тӑрать. Вара эпир ҫав тери ҫавӑн пек ӗнтӗ уҫӑмлӑ ҫын, вӑйлӑ ҫын тесе хисеплесе пурӑнатпӑр. Тав сана. Мӗншӗн тесессӗн пире ун пек ҫынсем кирлӗ. Нумай нумай чӑваш ӗнтӗ пӑрнать, вӑтанать, вӑтанмасть те. Ну, манать, манӑҫа тухать. Вӑл урӑх ыйту, анчах та халӑх хушшинче Надя пек ҫынсем пулни, ну, пире те ҫав тери вӑй парать, ӗнентерет, хаваслӑ. Эп шутланӑччӗ, халӑх ывӑнса ҫитнӗ-ши, халӑх саланса пӗтрӗ-ши, халӑх хурлӑхра хуҫӑлчӗ-ши тесе пӗрре ҫав шухӑшсемпе ларнӑ чух Нарспи поэмӑна мӗнле пӑхмасӑр калакан ҫынсем пур-ши, мӗншӗн ҫӗршыв поэма авторӗ ҫӗршыв ҫитет, анчах та, вернее, поэмӑн ҫӗршыв ҫитет. Анчах та никам та пурте шӑп. Ни поэзи каҫӗсем, ни хаҫатра, ни журналсенче пурте ҫав тери, ну, кулянтарчӗ. Вара эп конкурс объявить турӑм. Ну, теп, пӑхам-ха. Пур-ши пирӗн халӑх хушшинче хавхаланакан, поэмӑна кам та пулин пӗтӗмпе чарӑнмасӑр калама пӗлекен пур-ши тесе. Вара ӗнентӗм, пур, Надьӑпа юнашар тӑма тивӗҫлӗ ҫынсем, пӗрле пыракан ҫынсем пур. Ҫиччӗмӗш класран килчӗ пӗр хӗрача. Икӗ сехет те 40 минут пӗр чарӑнмасӑр. Учительница килчӗ 78-та. Ну, чарна-чарна. вуларӑм. Унтан доярка килчӗ. Хӑй макрать те вулаймарӗ. Вара ҫак ӗнтӗ хулара Надя пирӗншӗн, маншӑн яршӑн ҫав тери пысӑк паллӑ хавхалантаракан тата хӑй шухӑшӗ, хӑй чунӗ, хӑй тасине, хӑйӗн ӗмӗтне хуштармасӑр хӳтлесе пырса вӑйлӑ тӑракан ҫын тата ӑслӑ ҫын. Тав сана. Сире кӗнеке парнелемерӗм ӗнтӗ, халь парнелесшӗн. Ҫавӑнпа эсӗ ман ҫинчен мана ӗнтӗ мухтатӑр, мӗншӗн тесен лайӑх ӗҫсем тӑвап. Ҫапла кӗнекене вулама. Ҫак кӗнекене вуласа Эс пулнипе эпир те тӑлӑх мар. Юрать. Так, ентӗр сӑмах парасшӑн Вячеслав Александровича. Йӑл-йӑл кулса ларать. Эс кӗнекене вуланӑ пуль, сана парнеленӗ. Тӗпчевӗсем вӗсене шутлатӑн та кӗнеке ҫинчен. Итлес килет. Иртен пулне те кунта килнӗ юлташсем, ӗҫтешсем, тӑвансем, или хамна тепре тӗрӗвӗнчен, шкулта тепре вӗреннӗ. Ҫавӑнпа эп нумай каламастӑп. Ку кӗнекене тӗрлӗ ҫын ӑсчах куҫӗпе хаклама пулать. Философ хӑй хаклама пултарчӗ, социолог хӑй хаклать, литература тишкерӳҫи вӑл хӑй хаклама пултарать, ӳнерҫӗ хӑй хаклать, Фольклорист тетпӗр, фольклорҫӑ хӑй хаклама пултарать. Япла пулсассӑн чӑваш культурипе эп кунта культура сӑмахне питӗ анлӑ илесшӗн. Вӑл ҫав тери питӗ анлӑ вӗт. Ҫав чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ, чӑваш культурине тӗпчекен, тишкерекен кашни ӑсчах хӑй куҫӗпе хакласа, хӑй куҫӗпе курса, вуласа хӑй шухӑшне калама пултарать. Ҫапах ку пит ҫав тери нумай аспектлӑ тетпӗр, нумай енлӗ кӗнеке. Асӑрхарӑр-и? Щепкин шкулӗ тет. Кунта мӗнле пулсан сиксе юлнӑ-и? Унчченхи тапхӑрсем сиксе юлнӑ. Хӑех каларӗ вӑл. Эптир хамӑр вӗреннӗ шкулсене ҫав тери юрататӑп терӗ. Эппин каласшӑн. Апла пулсассӑн Чӑрӑшкасси шкулӗ, Хурамал шкулӗ сиксе юлнӑ. Вӗсем кӗнеке вулаҫҫех тесе шутлатпӑр. Халь вӑл Питӗрте тепӗр иккӗмӗш ӑслӑ, аслӑ пӗлӳ пухать. Ӑна пӗлтерсен, ӑна пӗтерсессӗн, тен, тепри тетралогин тӑваттӑмӗш кӗнеки пичетленсе тухӗ-ха. Унтан пулма пултарать Пурнӑҫ шкулӗ ятлӑ кӗнеке. Тата нумай-нумай-нумай та. Чӑваш халӑхӗ мӗн калать? Миҫе ҫул Ҫич ҫулта. Апла пулсассӑн кашни ҫыннӑн ҫич ҫич те пулмалла. Вӑл он чӑваш мифологийӗсем калаҫҫӗ. Сакӑрӑн пӗр турӑ пур теҫҫӗ чӑвашсем. Апла пулсассӑн вӗҫӗ-хӗррисӗр ӗҫ пулӑм Надежда Мефодьевнӑн малашлӑхра. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Чӑнах та вӑл хӑйне ҫеҫ мар, кунта вӑл каларӗҫ, асӑнчӗҫ. Хӑйне мухтани ҫук. Он мӑшӑрне халалласа ун ӗҫӗсене пичетлесе кӑларчӗ. Хӑйӗн укҫипех, ҫак ӗҫе хӑйӗн укҫипех. Кунта спонсорсем сахал. Тен, пулӑшман та пур, пулӑшма шантарнисем те. Ну, урӑх япала, ун ҫинчен калаҫмӑпӑр. Пахи, аванни, кирли, кӗнеке тухни, кун ҫути курни, ҫакна асӑрхама пултарни, асӑрхани. Мӗн калам тата? Хальлӗхе литератури тишкерӳҫисем, литература тӗпчевҫисем ку кӗнеке пирки шухӑшне каламан-ха, калӗҫ-ха, пичетлӗҫ, пулӗҫ-ха малашлӑхра. Ҫавӑнпа хам ентеш пек ҫеҫ каласшӑн паянхи кун ҫак каҫра. Тавах сана, пуҫӑма таятпӑр. Эпир арҫынсем. Эпӗ кам сӑмах калас текенсене сӑмах парасшӑн. Хорькова Елена, сейчас. Эпӗ калаҫ, Надя, санӑн пурнӑҫра пирӗн ман, ман темелли, пирӗн темелли, пуринтен те вӑл Пушкӑрт ҫӗршывӗнчи Ҫынсем, чӑнах та, Ираида Алексеевна Петрова каланӑ, эс ҫыру ҫӳретни вӑл сана пурнӑҫра шутлатӑп, питӗ вӑйлӑ пулӑшнӑ тесе ҫапла вӗт. Тата пурнӑҫра сана тата ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын пирӗн Кирилл Демьянович Кириллов упӑшка лекнӗ. Упӑшка вӑл тоже пурнӑҫра вӑл нумай пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та паянхи куна эпӗ хам та Пушкӑрт ҫӗршывӗнче пулнӑран эпӗ Надя санран вӗренетӗп. Эсӗ мана чунра пӗле начар пулса кайтӑр. Эпӗ Надя патне шӑнкӑравлатӑп. Эпир Надьӑпа сехет сехет ҫӗршар, икшер сехет. Пире телефон та чӑтаймасть калаҫатпӑр. Надьӑпа пурнӑҫра нумай ӗҫсем тумашкӑн мана та питӗ хавхалантарса тӑчӗ тӑрать те. Вӑл нумай сӑмах каламасть. Халь пӑхрӑм таҫтан вӗреннӗ-ха вӑл Надя теп ҫавӑн пек нумай сӑмах каламасса. Вӑл калать, Лена вӗрентет, вулать тет, хатӗрленет, ту тет. Урӑх каламасть, мӗнле тумаллине, мӗнле хатӗрленмеллине, ӑҫтан, ма, кампа. Вӑл ӑнлантарса тӑмасть. Хӑвӑн кашни ҫыннӑн хӑйӗн шухӑшласа ҫитмелле ун патне. Ӑна халь вуларӑм та кӗнекере Ираида Алексеевнӑн ҫырӑвӗсенче Ираида Алексеевна та ҫав пекех ҫырнӑ. На тӑрӑш тет, вӗрен, пулӑш, пулать санран. Ҫавӑнпа, Надя, эс каламаса та сан ҫинчен пӗтереес ҫук, эсӗ питӗ ӑслӑ, тӑнлӑ, питӗ ҫавӑн пек эс юлташ та лайӑх тесе каласшӑн. Унта ӗнтӗ ҫырнисене, мӗнсене манӑн тӑн та ҫитеес ҫук каласа памашкӑн. Эс ҫын, эсӗ ҫын, питӗ лайӑх ҫын. Сан чуну таса. Ҫавӑн пек ҫынсем ҫут тӗнчере питӗ кирлӗ. Тавтапуҫ сана ҫут тӗнчере эсӗ пурришӗн. Ман каласа пармалла, ӗнтӗ тепӗр ҫул Ираида Петровӑн ҫӗршывӗ пулать, мартӑн вунулттӑмӗшӗнче. Пирӗн ӑна ирттермелле. Эп вӑл ыйтупа ӗнтӗ культура министрӗ патӗнче пултӑм. Пушкӑрта эпир вот Лена урлӑ тухатпӑр, шӑнкӑрав пулчӗ ӗнтӗ Пушкӑртран. Мӗнле пулин, чӑнах та, ҫакӑн пек мероприятисем тӗрӗ питӗ йывӑр иккен тесе шутлап эпӗ. Ҫав пысӑк мӗнле каламалла, хакламалли ҫынсене пӗр хаклайманни паллах мана чуна ыраттарать. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрлешӗнсем те пулин Ираида Петровна ҫӗршывне тепӗр ҫул ирттермелле тесе шутлап. Ну, хам ҫине ытларах илем ӗнтӗ, ну, пулӑшакансем маршрутпа пулаҫҫӗ тесе шутлап ӗнтӗ. Ну, Ленӑна, Лена сана, санпа та шанчӑк. Тавтапуҫ. Раиса Васильевна Сальди, тартасшӑн. Питӗ хавас. Надя, сана чунтан чӗререн саламлатӑп. Паян темле ӑнланмалла мар хӑват туртса килчӗ кунта. Хӑв шӑнкӑравлани, шӑнкӑравламанни пӗлейместӗп. Эпӗ иртен пуҫласа каҫчен унта-кунта чупса ҫӳретӗп. Вот ӗнер килмеллеччӗ ман ҫакӑнта, килеймерӗм. Ирхине килмеллеччӗ, килеймерӗм. Халь килтӗм те шӑпах ҫав уява лекрӗм. Хам ӗҫе тунӑ хыҫҫӑн пӑхатӑп коридорта Марк тӑрать, далеччӗ. Вынуса ҫӳрем кунта тет те. Вӑл ман кӗнекине те хатӗрленӗччӗ, илемлетсе пичете Веруй кӗнекине. Вӑл калать, Надя Кирилловӑн кӗнекине кӑларма пулӑшнӑ, ҫавӑнта килтӗм, часах пуҫланать тетеп каларӑм. Эп те юлап эппин терӗм. Питӗ-питӗ савӑнтӑм, шӑп вӑхӑтра мана Турӑ ҫакӑнта ертсе килнӗшӗн. Надя Кирилловӑн ҫак тӗлӗнсе каймалла хӑйне евӗрлӗ кӗнеки манӑн алла тӗнче культурин питӗ-питӗ вашаватлӑ та питӗ хӑйне евӗрлӗ хӑватлӑ вӑхӑтӗнче ман алла лекрӗ. Кино фестиваль вӑхӑтӗнче. Надя хӑех парнелерӗ. Тӗл пултӑмӑр пӗр шухӑшлӑ ҫынсем. Иртен пуҫласа каҫчен кино куратпӑр, кунне виҫҫӗ-тӑват пуҫсем ахтӑм пек пулса кайнӑ. Май килнӗ чухне укҫасӑр курар-ха киносем тетпӗр. Тата чӑн-чӑн кино искусство ҫӳллӗшне ҫӗкленнӗ, хакланнӑ киносене халӗ пӗр курмасӑр та тӑрса юлнӑ хӑш-пӗрне, хӑш-пӗрне тепӗр хут та куртӑмӑр темелле. Кӗнекене парнене чунтан-чӗререн савӑнса йышӑнтӑм, шутлатӑп, кӑштах вӑхӑт пулсан, пушансан ҫак кинофестивальсем иртсе кайнӑ хыҫҫӑн ларса вулатӑп-ха тетӗп. Мӗншӗн тесен Надьӑна хӑйне те пӗлетӗп тата Шепкин ачисене те пит лайӑх пӗлетӗп. Эпӗ пынӑччӗ сирӗн пата, мӗнле чаплӑ поэзи уявӗ туса патӑр, ман сӑвӑсене вуларӑр. Александр Ильин пӗр вунӑ юрӑ гитарӑпа юрларӗ, тӗлӗнсе хытса карӑм. Курсан саламлала халӗ, ҫавна вӑл манса кайман-и, мана юрласа патӑр, диска кӗртетӗп. Пӑхса тухам-ха, терӗм ҫапла уҫрӑм та варринчен шӑпах Ираида Петрова ҫырӑвӗ куҫа лекрӗ. Эп ӑна пӗлетӗп, юрататӑп, вӑл тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ сӑвӑҫ. Вуласа карӑм та ҫапла вӗҫне ҫитиччен чарӑнмасӑр вуларӑм. Вуласа тухрӑм та темӗн ҫитмен пек. Пуҫа пырах лекрӗ. Вара тепӗр пуҫламӑшне вулама Вара пуҫламӑшӗнче вуласа ҫурмалла ҫав ҫырусем таран вуласа тухрӑм. Пӗр каҫра ҫавна вуласа тухрӑм. Тӗлӗнсе каймалла. Нумай калаҫмастӑп, кунта нумай калаҫакансем те пулчӗҫ, ытла нумай калаҫсан кунта мӗн калаҫтарас текенсем тата та пур. Ҫакна кӑна каласшӑн эпӗ. Мана мӗскер тӗлӗнтерчӗ. Чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хӗрача чӑвашла питӗ хитре хӑй шухӑшсене ҫыпӑҫтарса дневник ҫырса пыма пултарни мана тӗлӗнтермерӗ. Чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хӗрача дневникӗсене вырӑсла питӗ-питӗ тӗлӗнсе каймалла хитре ҫавӑрттарса ҫырма пултарни мана тӗлӗнтерчӗ. Вара ҫакӑн пек шухӑш ҫуралчӗ манӑн. Шепкин шкулӗнче чӑваш ачисем энчетрен пӗрре ҫапла вӗренни вӑл пирӗн чӑваш культуришӗн тӗлӗнсе каймалла пысӑк пӗлтерӗшлӗ, вӑл кӗтрет хӑйне евӗрлӗ, вӑл ҫулӑм пек, асамат пек хӑватлӑ япала. Унта чӑваш ачисем кӑна мар-ха, ытти халӑх ачисем те, ҫак ҫармӑс ачисем те вӗренӗҫ пуль, ыттисем те вӗреннӗ пуль, малашне те вӗренеҫҫӗ пулӗ. Вӗсен хушшинче Надя пек питӗ лайӑх ҫырса, тӗпчесе пынисем ҫукрах та пулӗ. Ҫак кӗнекере кӑшкӑнӗҫ тата ӗҫлемелли пур. Чӑвашла ҫырнисене вырӑсла пӗр ӳркенмесӗр хуҫа Турӑ пулӑшать, вырӑсла ҫырнисене нимте те тӳрлетмелле мар. Санӑн пӗтӗм тӗнчешӗн Шепкин Шкулӗ пирки вырӑсла кӗнеке пулать. Ӑна вырӑсла пӗлекен тутар ачисем те, пушкӑртсем те, ҫармӑссем те, ытти халӑх ачисем те вулама пултараҫҫӗ, вырӑссем те. Вӗсен хушшинче артист пулакансем питӗ нумай. Вӗсемшӗн чӑн-чӑн вӗрентӳ шкулӗ хӑйне евӗрлӗ пархатарлӑ ӗҫ пулать тесе шутлатӑп. Халӗ паҫӑр каларӑн, ҫырма ҫӑмӑлланса пырать, компьютерсем тӳрех шухӑша ӗмӗрлӗхе майлаштарса йӗркелесе пыраҫҫӗ, тӳрлетме те, кӗнекене калӑплама та ҫӑмӑлтарах. Анчах та компьютерпа автографсем ҫырса лараймастӑн. Хӑвӑн чаплӑ кӗнекӳсене ҫакӑнти маттурсене ҫавӑн пекех нумай-нумай хӑвӑн пулас тусусене автографпа парнелеме питӗ чаплӑ, асамлӑ ручкӑпа теетӗп сана. Ӗҫне маттур. Тухса калаҫакансем, Геннадий Васильевич, Кирилл, что говорил? Театра каймалла. Арина, ага. Алина Сасаева. Хорошо. Кӗнеке ятне пӑхӑр-ха тӑрасшӑн. Шкул ҫинчен ҫапла-и? Шкул ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем питӗ нумай пирӗн. Вӗсем ытларах документсемпе хронологи евӗр тунӑ кӗнекесем. Ҫав, ҫав ҫурта, ку ҫулта кам вӗренни, ҫав шкултан кам-кам тӗрлӗ аслӑ пӗлӳ илсе ҫын пулни тата ытти те. Анчах та Надежда Михайловна кӗнеки вӑл пачах урӑх япала. Вӑл та ҫак эп каланӑ япаласем пур унта, анчах та вӑл ӑна пачах урӑхла йӗркелет. Эп ҫак кӗнекене вуласа тухрӑм. Вуласа тухрӑм кӑна мар, ӑна темиҫе те ҫапла уҫса хупатӑп. Тӗлӗнмелле япала пулса пырать. Чӑнах та, ялтан ҫавӑнта ҫити вӗренме каять те ҫын кун кӗнеки ҫырса тӑрать. Кун кӗнеки тенине эпир пурте ҫырма тӑрӑшнӑ, ҫыркаланӑ, ҫыркаланӑ тетӗп. Анчах та Надежда Михайловна кашни кун тенӗ пек ҫырса пырать. Мӗншӗн ҫырать-ши ҫавна питӗ ӑнланас тесе тӑрӑшса вуласа та пӑхрӑм. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Кун кӗнеки патне кашни кун мӗн ҫырса хуни патне таврӑнма пулать ҫапла вӗт. Ҫав кашни кун ҫырнинче. Хӑйпе хӑй калаҫать, автор пулса тӑрать хӑй ҫыраканӗ. Унтан хӑй шухӑшлавне палӑртса пырать, ҫав философие тухса пырать. Вот ҫавӑнпа паха ҫак кӗнекене ҫавӑн пек кун йӗркине йӗркелесе пынӑ сӑмахсемпе, шухӑшсемпе ҫирӗплетсе пыни. Ман шутпа, ҫак кӗнеке вӑл ятарласа кӗнеке ҫырас тесе тунӑ япала мар. Вӑл чӗлпӗкӗн-чӗлпӗкӗн пухӑннӑ кӗнеке. Ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Вӑл чӑнах та чӗлпӗкӗн-чӗлпӗкӗн. Кашни туйӑмӗ, кашни, мӗнле калас пуль, хурланӑвӗ, савӑнӑҫӗ ҫавӑнта ҫак кӗнекере пур. Кун пек кӗнеке питӗ кирлӗ. Надежда Мефодьевнӑн кун пек кӗнекисем пӗрре кӑна мар пулӗҫ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен ун ҫырмалли нумай. Ниме пӑхмасӑр ҫавсене ҫырса хӑвармалла. Саламлатӑп, ҫак кӗнеке тухнӑшӑн питӗ савӑнатӑп, малалла та ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ, сана, питӗ Олег Михайлович, эсир ӳкеретӗр, сире сӑмах парасшӑн. Ӳкерме чарӑнса. Ҫакӑнта тухса калаҫа тархасшӑн. Тепӗр тӗрлӗ нумай, Чӑннипех те хатӗр мар. Эп килнӗ пула паян «Легенда о Нараяме» кино аса илчӗ мана. Уйрӑмах юрӑ калаҫнӑ хыҫҫӑн сан кӗнекене пӑхса вуланӑ хыҫҫӑн сана парнеленӗ. Вӑл Япони халӑхӗ питӗ хӑватлӑ халӑх пулса кайнӑ, мӗншӗн тесен ҫав кинора та хӑй мӗнле пулнине ним пытармасӑр кӑтартса панӑ вӗсем. Лайӑххине те, начаррине те ним те пытарман. Вот. Эсӗ те ним те пытармастӑн. Вӑл ӗнтӗ юрӑ тӑван ним те пытармасӑр питӗ тӗлӗнмелле каласа пачӗ, хӑш-пӗрисен вӑл кӑмӑла каймасть паллах. Ӑна ӑнланмалла. Анчах та ӑслӑ, тӑнлӑ, хӑватлӑ тата чӑн-чӑн пысӑк культура, шалта культура шайӗ ҫӳллӗ пулнӑ ҫын кӑна ҫакӑн пек калама пултарать, ҫакӑн пек ҫырма пултарать. Маттур эсӗ. Тата эсӗ чӑнах та чӑн-чӑн пулни, суя маррине эп хам та ҫавӑн чухне мана ҫав пек телей пулнӑччӗ пӗрре. Ӑна эп каласа парӑп сире. 1980 ҫулта эп студент ӗнтӗ. Стройотряд командирӗ мана тунӑ. Ҫулла каймалла стройотряда Шупашкарта ниҫта та сосолка теттӗмӗрччӗ уйрӑм костюм. Ниҫта та ҫуккӑ. Ал питӗ хитре ӑна хӗр килет. Вара эпир Мускава кайнӑ района. Мускавра шыраса ҫӳреп те, унта ыйтап, ҫынран, унран ыйтап, кӑшташ пур тесе. Унччен те пулмасть, чӑвашла калаҫса пыни илтӗнсе кайрӗ. Пӑхать та Мускав урамӗ тӑрӑх ҫитӗ сакӑр ача саркаланса чӑвашла шатраттарса пыраҫҫӗ. Эп халь савӑнса кайнӑ, чупса пытӑм, эсир теп, кӑштан килнӗ теп, кӑштан кӑш районтан, пулӑшӑр-ха теп, ман ҫавна тытмалла, кӑна тытмалла. Кӗсем калаҫ, эпир кунта вӗренетпӗр теҫ, ӗненӗҫ, театрта калаҫ. Эп халь савӑнса кайрӑм, сирӗнпе пӗрле теп, ман теп, пӗрле вӗреннӗ хӗрача, пӗр класра вӗреннӗ хӗрача, Валя Ситова та теп, эх, Валя тет, тӑрса юлнӑ тет, пӗрле мар тет. Вот ҫав чухне тӗлӗнсе кайрӑм, эсир Мускав урамӗ тӑрӑх, эпир ҫӗнӗ Шупашкарта та чӑвашла калаҫма мӗнле калас, ӗнтӗ шикленнӗ тесен юрать, вӑтаннӑ кӑна мар, хӑратнӑ та пире кӑшпӗр чухне чӑвашла калаҫнӑшӑн. Вот. Вӑтаннӑ кӑна мар, пуль, шикленнӗ те пуль, вӑтанма вӑтанман эпир, вӑтанмалла мар, анчах та хӑратнӑ пире астӑвӑр та мӗн ҫапла тесе. А эсир Мускав урамӗ тӑрӑх ҫапла калаҫса пыни, эсир чӑнах та чӑн-чӑн ахах чӑн-чӑн пулни кӑтартса пачӗ. Вот сан кӗнекӳ те, эсӗ те ху та чӑн-чӑн. Ҫапла та маллӑ пул. Тав сана. Галина Георгиевна, сире эсир каялса ҫитрӗ пулсан та тав сӑмаха ярасшӑн. Ну, ӗнтӗ ман сӑмах Ираида Петрова ҫинчен. Тата Георгий Иванович Григорьев, мӑшӑрӗ, паллах, питӗ лайӑх ҫырчӗ. Сире сӑмах Георгий. Надежда Кириллован тӗпчесси вӑл унӑн чунӗнче ачаран аталаннӑ. Мӗншӗн тесен улттӑмӗш класра вӗреннӗ чухнех вӑл чӑвашсен паллӑ драматургӗ Ираида Петрова патне ҫыру ярать. Ираида Петрова ӑна хуравлать. Ираида Петровӑпа хутшӑнни унӑн ӑс-хакӑлне, чунне питӗ пуянлатнӑ. Мускавра вӗреннӗ чухне те вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытнӑ. Мӗн виличчен, Ираида Петрова виличчен ҫак ҫыхӑну татӑлман. Кайран Надежда Кириллова Ираида Петрован мӑшӑрӗпе ҫыхӑну тытнӑ. Кайран вӗсем иккӗшӗ те вилсен вӗсен еткерлӗхне мӗнле те пулин упраса хӑварас тесе питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Надежда Кириллова Ираида Петрован хӑй патне янӑ пӗрремӗш ҫыруне, унӑн материалӗсене Константин Иванов ячӗллӗ литература музейне пырса пачӗ. Надежда Кириллова вӑл музей пӗлтерӗшне те аван ӑнланать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӑл Ираида Петровӑн пӗрремӗш ҫырӑвне те, хӑй патне янӑ ҫырӑвне те литература музейне пачӗ. Ҫак кӗнекене кӑларса Надежда Кириллова питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Вӑл ҫак кӗнекене кӑларман пулсан эпир Шепкин шкулӗнче вӗреннӗ пӗрремӗш чӑваш ачисем унта мӗнле вӗреннӗ, мӗне вӗреннӗ вӗсем, вӗсене кам вӗрентнӗ, ҫакна эпир тарӑнӑн пӗлмен пулӑттӑмӑрччӗ. Ку вӑл ӗнтӗ ҫак кӗнеке историллӗ пӗлтерӗшлӗ кӗнеке. Мӗншӗн тесен куллен ҫырса пынӑ, хӑй ҫавӑнта вӗреннӗ Надежда Кириллова чӑваш историйӗшӗн питӗ пысӑк ӗҫ турӗ ҫак кӗнекене кӑларса. Уншӑн ӗнтӗ ӑна питӗ пысӑк тавтапуҫ. Малашне те ӗҫӗ ҫавӑн пекех ӑнса пытӑр. Тавтапуҫ. Ну, ӗнтӗ Пушкӑртра Ираида Петрова ячӗпе шкул тата музей шкулта пур. Вӑл музее эпир 98 ҫулта телейпе илемрен костюм илсе ҫитертӗмӗр ӗнтӗ вӗсем ыйтнипе. Халӗ ярса патӑм посылка ӗнтӗ ҫак кӗнекесем, ҫак кӗнекене унта ҫырӑвсем кӗнӗ тата ҫав ҫырӑвсене хӑйсене ярса патӑм. Вӗсем питӗ шӑнкӑравласа каларӗҫ, питӗ савӑннӑ. Ну, эп шутлатӑп, ҫӗршывне ирттеретпӗрех тесе. Корсаков Володя, эп сана виҫӗ кун кӗнеке кӗртсе патӑм. Вуласа кӗремен, пӗр-пӗрех тухса калаҫтарасшӑн. Валерий кӗрместӗп. Ну, пурнӑҫра чӑвашӑн тӗп тӗллевӗ, вот Михаил Желтов чӑваш халӑх философийӗ кӗнеке кӑларчӗ, пӗр ҫула каять. Тӗп тӗллевӗ вӑл пархатарлӑх патне ҫитесси. Мӗне пӗлтерет вӑл пархатарлӑх? Сана мӗн панине, тӑван халӑх мӗн панине, вӑл ак Надьӑна та, вӗсен ушкӑнне те чӑваш халӑхӗ шанса яман-ха. Вӗренме, унтан вӗренсе тухнӑ. Вот ҫав шанӑҫа тӳрре кӑларса ҫакӑнта вӗренме янӑшӑн ӗнтӗ вӑл тав туни пулать. Тата тӗнчене тав туни пулать, пӗрле вӗреннӗ ачасене тав туни пулать, пӗрле вӗреннӗшӗн, пӗрле пулнӑшӑн. Ҫавӑнпа та ҫакӑн ҫак кӗнекен пӗлтерӗшӗ вӑл маншӑн хамшӑн вот чи малтан пархатарлӑхпа ҫыхӑннӑ. Пирӗн чӑвашсен вӗпӗр питӗ телейлӗ халӑх, пирӗн артистсем пур. Артистсем ахаль кӑна артист мар, Мускавра пӗтӗмпе тӗнче театр шкулӗнче вӑл пӗрремӗш пыракан шкулсенче вӗреннӗ вӗренсе тухнӑ артистсем пур. Вӑл калама ҫук пысӑк шай ӗнтӗ. Ҫапла вӗт? Эпир ӑна, тен, кӑшкӑр чухне ӑнланса та илейместпӗр пуль. Кам пур пирӗн? Эп хам та ӑна ӑнланса илеймест, вот кино ӳкернӗ май ҫавӑнпа усӑ курма пӗлместпӗр. Мӗнле пысӑк майсем пур пирӗн. Эп Надьӑпа ӗҫлесе курнӑ. Сурӑм хӗрӗ кино ӳкернӗ чухне вӑл питӗ илемлӗ, сӑпайлӑ. Ҫав ну, Сурӑм хӗрӗ повеҫре унта пурте ӗнтӗ, пӗтӗм чӑваш, чӑваш чунӗ тапса тӑрать. Надя тата уйрӑмах чӑваш чунӗ сӑнар пулчӗ унта. Вӑл пӗрремӗш хут кӗтӳ, сурӑх кӗтӗвӗ ҫыран хӗрринче вӗсем лараҫ Ирина Вирьяловӑпа. Софи сӑнарлакан. Вара вӑл Варваринпе ӑна каласа парать хӑйӗн пурнӑҫне. Калама ҫук тӗлӗнмелле, чуна пырса тивекен, ун чухне мана хам ӗнтӗ чуна пырса тивнӗ вӑл сӑнар пулчӗ. Ытти ҫакӑнта кӗнекере тухнӑ артистсемпе те ӗҫлесе курнӑ чылайӑшӗпе кинора ӗнтӗ. Паллах, эп хам театр ӗҫне, актер ӗҫне вӗренмен пирки, кино ӗҫне те вӗренмен пирки, эпӗ вӗсенчен ытларах вӗренсе пынӑ пуль. Тен, мӗн кирлине вӗсенчен. Анчах та вӗсене, вӗсене ним те вӗрентмелле мар, вӗсене ӑнлантарса пама кӑна пӗлмелле, мӗн кирлӗ ҫак сӑнартан. Вот. Ыттине вӗсен йӑлтах хӑйсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫтан вӑл пирӗн чӑваш пурнӑҫӗ, шел пулин те, кашни ҫул чакса, шӗвелсе, тамалса пырать. Кун пек пысӑк чун пӗлмесӗр малашне мӗнле тухать-и, шанма пулать-и, шанма ҫук-и. Анчах та пӑхӑр-ха, кӑҫал тухаканнисем е кунта кӑҫал культура институчӗ пирӗн калӑплать вӗт. Калӑплать. Вӗрентет. Паллах ӗнтӗ, шай эп кӳрентересшӗн мар ӗнтӗ мана. Вӗсем те ҫавӑн пекех пултаруллӑ. Анчах та кӑҫта вӗреннӗ малтанхи ҫак ушкӑнсем, акӑ юлашки Карповсен, Кирилловсен, ҫак Хрисанфовсен, паллах ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк уйрӑмлӑх, питӗ пысӑк уйрӑмлӑх. Шел пулин те, вот Юрий Васильевич пан каларӗ, вӑл чӑваш пурнӑҫӗ пирӗн чӑнах та унта вӗренсе тухнӑ пулсассӑн та, ҫакӑнта Шупашкарти пирӗн тӑван чаплӑ театрта пӗр 15-20 ҫул ӗҫлесессӗн, вӑл шая тытса пыма чӑнах та питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн унта ҫакӑн пек ирӗклӗ, чунтан, уҫҫӑн ӗҫлеме май ҫук. Суя конфликтсене сӗтӗрме тивет унта, суя драматургипе ӗҫлеме лекет. Ҫын чунӗ вӑл, паллах, хӑйӗн те ҫав шӗвӗ пьесӑсенчен калӑпӑр, чылай чухне шӗвӗ пьесӑсенчен вӑл тем пысӑкӑш шай туса параймасть. Ӑна пур вӗт-ха, япӑх сценарий, вот кинора пур, театрта пӗлмест, япӑх сценаринчен эс нихӑҫан та лайӑх кино тӑваймастӑн. Лайӑх сценарирен эс япӑх кино тума пултарать. Ҫавӑн пекех кунта вот театрсене вӗсене питӗ, актерсене вӗсене питӗ шел. Тата тепӗр кино ҫав кӗнеке пӗлтерӗшӗн те вӑл мӗн тери кирлӗ, вот мана хама, сӑмахран та, эпӗ пӑхса тухрӑм та, мӗн тери вӑл мана кирлӗ. Йӑлтах ҫакӑнта мӗнле пулса ӳссе пыни, актер мӗнле ӳссе, мӗнле аталанса, унӑн шухӑшӗсем, вот малтанхи дневник, малтанхи мӗн ҫырӑвӗсем ҫак мӗнле пыраҫ, кунсенче ҫырнисем. Кайраххисем мӗнле аталанса, мӗнле шухӑш аталанса вӑйланса пырать, асӑрхатӑр пуль ҫапла ведь? Тӗлӗнмелле интереслӗ, ҫавӑнпа эпӗ питӗ пысӑк тав, тав сӑмахӗ каласшӑн сана. Паллах, Надя, каҫа ыйтап сана хам нимех те ытлашши пулӑшайман пурнӑҫра. Но пулӗ-ха малашне ӗҫлӗпӗр-ха ҫапла ведь. Ҫавӑнпа та тем пысӑк штаб. Ну, тата кам сӑмах калас тетӗп, сӑмах пама Николай Егорович Лукьянов калатӑр ӗнтӗ пӗр сӑмах. Каламастӑр. Кам сӑмах каламасӑр юлчӗ, камӑн калас килет? Галина Ивановна, Союз театральных деятелей Чӑваш Ен. Саламлатӑп, Вӑл питӗ ӗҫчен, питӗ пултаруллӑ артистка пирӗн. Обществӑллӑ ӗҫре те питӗ хутшӑнать пирӗн союз ӗҫӗсенче калама ҫук чаплӑ хутшӑнать. Ӑнӑҫу сире. Малашне кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑлармалла пултӑр. Ева Михайловна. Ну, Юрай, тавтапуҫ сире килнӗшӗн, ҫакӑнта ларнӑшӑн, паянхи ҫакӑнта. Гальпан Соловьева, эп сире теннисӗр сӑмах калатӑр та, вара ҫакӑнта тухатӑр та, эп сире кӗнеке парнелесшӗн, библиотекӑна, библиотекӑра ирттерме май туса панӑшӑн, халӑха пухма пултарнӑшӑн паян ҫак килекенсене пухнӑшӑн эпир, выставка йӗркеленӗшӗн сире уйрӑмтан. Эп сире тав туса, эсир сӑмах калӑр, эп сире валли кӗнеке хатӗрлетӗп. Тавах, Надежда Михайловна, ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ырӑ ҫынсене манӑн асӑмра калас килет. Чӑнах та наци библиотеки чӑваш культурине, литературине, искусствине аталантарас тесе сахал мар тӑрӑшать. Эпир час-часах тӗрлӗ уявсем ирттеретпӗр. Тӗрлӗ вӑл хӑш союзра тӑнине пӑхмасӑр, кашни ҫынна уйӑрмасӑр ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та Сире ҫакна уявсем час-часах хутшӑнма чӗнетпӗр. Вулакан пулса Надежда Мефодьевнӑран пример илсе Ун пек хастар библиотекӑна килсе ҫӳреме ыйтатпӑр. Вӑл пирӗн патра кашни эрнерех пулать, кашни кунах тесе калаймастӑп, мӗншӗн тесен ҫыннӑн ӗҫсем нумай. Кашни эрнерех хӑйне валли ҫӗнӗ материалсем тупать, иртнӗ ҫулхи хаҫат-журналсене вулать, кӑсӑкланать, тепӗр чух ксерокописем те тӑвать, тепӗр кӗнеке валли материал хатӗрлет тесе сире вӑрттӑнлӑхне уҫса парасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир малашне те унтан ҫӗнӗ хайлавсем кӗтетпӗр, ҫӗнӗ произведенисем. Ҫак паянхи ҫӗнӗ кӗнеке вӑл, паллах, библиотека, республикӑри библиотекӑсене ҫитет. Районсенче пурӑнакан ҫынсем те, чӑваш диаспоринче пурӑнакан чӑвашсем те ҫак кӗнекепе паллашма пултараҫҫӗ. Ӑнӑҫу сире, ҫӗнӗ кӗнекесем. Сире пурне те тав, библиотекӑра татах кӗтетпӗр. Тавтапуҫ сире. Ну, эпир халь вара калас текенсем ҫук пулсан, эпир халь хӗрсем пирӗн квартет пур. Месяц спрятался за рощей, Спят речные берега. Хороши июльской ночью Сенокосные луга. В небе вспыхнула зарница, Над рекой туман поплыл, И уж время расходиться, Да расстаться нету сил. Два цветочка с лепестками Зацепились у виска. Я оставлю их на память Для любимого дружка. И сама я виновата, Что потеряно кольцо, Что ладони пахнут мятой, Да ромашковой пыльцой. Зря, подружки, не ругайтесь, Никакой вины в том нет. Слишком рано над полями Загорается рассвет, И недаром так бывало, Что не спим мы до утра. Ой, ты тропка луговая, Сенокосная пора. Кӗҫех Федор Павловӑн ҫӗршывӗн ҫулне пӗр паллӑ тума хатӗрленетпӗр. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче питӗ пысӑк уяв иртмелле октябрь уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та эпир унпа сире йыхравлатпӑр. Паллӑ пулсан унта пырса курӑр та конференцисем юрлаҫҫӗ. Халь вара Федор Павловӑн Тӑрна юррипе эпир вӗҫлетпӗр уява. Юлакансене шампански ӗҫме ҫакӑнта. Ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна ташланать. Ай, Люна, Кристина Кашаева, Маргарита Емельянова, Безбородов. Ваня Безбородов, Сергей Тарасов и Максим Степанов. Студентсене кашина курман, сентябрьтен хайкурма пуҫланӑ хырсене хушаматсене манса кайнӑ. Манса кайман ӗнтӗ аса илес пулчас. Тавтапуҫ сире пурне те паян ҫакӑнта килнӗшӗн. Ырӑ сывлӑх сире. Телейлӗ пулӑр, тата килӗр. Тавтапуҫ.